Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Azia at taga Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan Azia at taga Baguio City. Agmay saak nga anak da papaken mama. Adda negosyo mi nga imatmatunan dagiti dadakkel ko, iso amakunak adim makelak ajak napadas tinagrigat. Gapu siguro tagmay saak nga anak, iso adim makelak nga amin akayat ko ket ipapaay dagiti naganak ko. Daytoy nga mintiwagas da amang ipakita ken mangiparikna itinalaos a panangipateg da kanyak. Sapay kumata mapili mo't amaidrama to'y pakasaritaak tapno makaibati iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Zia, iha, kumusta ba ti panagadal po iti kolehiyo? Okay mo't mama, ado lang ti activities kan assignments, ngam kabaala. Sigurado ka nakafocus kay ti panagadal mo, iha. Diyak ngamin makitkita nga agad-adal ka kadagiti lessons mo diti balay. Awan pa iti makitkita nga assignments nga aramida. May mayat nga mino iti library ti pagaramida kadagiti assignments, papa. Mas makafocus ak na daki jay library. Kan tapno awanan ti aramidak ti balay.
Adamot ngamin vacant period ko. Iso nga daki ti library, iti kasta nga oras. Nasaya at matno kasta siya. Basta no da kasapulam, ibagam lang kada kami kan ni mama. Wan papa, agyaman nak. Laglagi pa, miha. Sana nalakati ang paadal. Iso di mo sayangan na itong oportunidad na naipaikan ka. Saan ka pumada kadagiti da dumadita? Agaputa na baknang dan kat di nalpagan ano ti agadal. Pudno ti imbaga ni papam iha. Adun ti madamdamag tayo akas ta itapanawan. Saan aga po taadaan da iti nasaliwanwan a panagbiag. Wano na baknang da. Kat di dan pagan ano ti agadal. Laglagipam ko mga amin a sakripisyo mi kan ni papam kat para kan ka. Wan mama, amok day ta. Iso kayat kong ipanakildak tumat nga anak yo. Proud kami kan kaya. Kaya't mo lang ti makasigurado nga da kay ti omno a direksyon. Wan papa, iso nga agad adala ka na imbag. Tapno sana masayang ti sakripisyo yo kan ni mama. Kan saan ka makibarbar ka da iha? Amang ano ba katumpong ka iti saan anasaya at agagayem? Kat iguluda ka iti saan anasaya at nga aramid, wano bisyo. Wan mama, amok ti priorities ko. Kat agyamanak iti panang palagipyo kanyak. Zia, kita'y pasap sa pulan ka. Anda ni Jiti daduma at tropa ta. Anyay, hintayon ah. Ha? Mapantayon? Sa dino? Anya ka di man ang titripyo, Brent? Di kasi ti sigod, agkating klases tayo. Adam mo ka napinta sa pagtambayan. Anya? Ay, sana mabalin. Adapay klase kinton madamdama. Diyak kaya ti maungtan. Si Kamat, maminsan lang mat. Kita lang daytoy. Saan mo ta ka na yun? O may kakit din. Agor-ura yung titropa ta. Ang mga nubirukan da kiji klasek. Siguradong agrol kolda. Dinabuking ako na sa anak kasimrek. Ay sus, mabit tayo lang. Relax. Kasano no maamwanda mamakin papa? Sigurado masermona naklakit di. Saan da amamuan? Oh my God, sakti makamukan ka. Sige man langan. Nga mabit tayo lang ah. Diyak kaya ti marabyan nga agawid. Sumipngatan, nga mapangita ka lang nga si Mang Pazia. Kwa papa, ada nga min activity nga inta dyan may isang instructor mi. Diyak mat kahit nga aramidan diti balay. Iso nga inaramid ko ni J School. Kadwak tagiti groupmates ko. Kasta ka di. No maminsan na agtext kung naumawak ka, tapnosan kami nagdandanag. Ita'y pangawawagan na ka ni mamam ngam di ka kano sumungsumpan. Naka-silent namin ti phone ko, papa. Diyak kaya ta makaistorbo akiter aramidan mi. Iso nga in silent ko. Di may ruwam tagawid, itinaladaw nga oras. Amamata siya kayat. Ayun gayam iha. Agbiyahe kami kan ni mamam inton bigat. At deliveran mi amay sa kliyente tayo. Sa dino ti papanan nyo, papa? Ito Manila. Nabilin ko matan ni Yaya Mafloring. Isupay lang ti makamukin ka bayat ti kawan mi. Okay, papa. Agawid ka dagos kalpasan ti klasem, ha? Narigat ti marabyan iti dalan ita apanawan. One, papa.
nakita ti grupo nga ispat ang mabalintay pagtambayan. Mayat ijay, ken naragsak. Talaga? Sigurado kaya napinta si Jai? Wen ko naklaro din. Mayat na ginom ijay. Mayat ti ambience, makaparelax. Sige man nga Rod. Makapastress di quiz tayo itay. Sapay jak naka-review. Nagiinom tayo mo't ngamit. Naimbaglaangan tasan anadlaw ni Papa nakainom makidinagawi da. Kasano ka tamumot ng tararamidam? E di damo, di mo pa kahit sumurot ka da kami. Ngamita, game ka na kanayon. Wen ngam amom no asino ti makadkadlaw kanyak. Ha? Ni Yaya Floring. Awan ti mailimad ko kankwana. Basit lagaraw ko. Amunan no anya ti ipasimudaag na. Sana bale, tasan mo't nagipulong ni Ayam, saan ka di? Ita, saan pa eh? Ngam anya lati amok. Kanayon nak nga da bagbagaan. Amangan ka no anya ti maaramid kanyak ni Papa. Numaamuan na nga amukon ti uminom iti arak. So nga rin nga ganad ka. Sapay no, may masam to uminom. Malipata mo ti oras. Siyempre, agin enjoyak nga Rod. Sige nga Rod. Basta, timbre ang daklatan no mapantayon. Manipod na sumok ko ti makibarkada, nasursurok matan ti aginom iti arak nga ng Emmy. Awanan ti dumak kadagiti daddo mga estudyante, asaanan ang nakafocus iti panagadalda. Ididamo ni Yaya Floring laeng ti makaamo iti aramidak, iso anaturedak, taamok asaan nga agidarom. Agingga iti impakaamo ti school mi kadagiti dadakkel ko ti kanayon a panagkating classes ko. Manipod idi binagbagaan na kon ti amak a pagsardengan nak nga agadal no ulitag pay ti inaramid ko. Nagtal na akmat iti sumagmamano abulan iso akas taunay aragsak ni mama tati amuda ket talaga nagbalbali wakon. Ngem talaga napigsa ti awis ti barkada manang Emmy. Nagsubliak iti sigod nga aramid ko. Ket iti naminsan analadawak anagawid. Narabyan ka man ang anagawid. Apay nga agat arak ka. Anya manan da ito nga raramidin siya. Nagkapwam manan. Ang mga no di ka manan sumsumrak iti klasem. Saan mo takas na Papa? Awan mo ti madingar aramidak. Di magas kami lang iti balay ti kaadalak. Sana na mabalinda ito nga raramidam siya. Inulit mo ti jak kayat. Kunak man agad adal ka na sayaan. Papa, agad adala ka na imbag. Italaang mo't na ito'y. Santo na maulit. Nakakitaam iti balasang nga analaing nga ginom iti arak. Saan ka kadi amabain iti kastangar aramidem? Kaslaawan anya manaken ka ti amin arigat mikan ni Papam. Manipot ita. Saan ka na samrag iti pagatalan? Anya? Kailan ti kwarta. Kasta matantirigat mi kan ni mamam. Ay, saan mo ta Papa? Kayat ko pa iti agadal. Kayat ko ti makaturpos. Saan? Agsardang kan.
Sumatla ka na yun nga ag-absent mo na cutting classes ka. Ituloy mo lang ang tiagadal entun talaga nagbalbaliw kan kat idjamon ti pan nakibarbarkada. Di mababaian ka man nakibarkada. Di na kami pa ikal ni ti pakay-papainan me. Papa, Denggam nga minti bagbaga ni papam, iha. Sabalin ti taltalunto ng adalan, naigumon kan iti barkada kan bisyo. Mama, saan ang mabalin da ito'y? Saan ang mabalin nga agsabdang at nga agadal? Anya ti saan na mabalin? Kaya't mila nga maornos ti biyag mo siya. Isano anya ti desisyon ko, isungar ti matungpal. Manipod intun bigat, di kan sumrag, iti pagkatalan. Kondrado, apay mo takala at pinagsardeng mo nga agadal ti anak ta. Saan ka di amabalin a kinasarita ta kumapay iti nasayaat? Benita, namin ano na kinasarita tayo tinasaya at ni siya. Ngaman niya tinapasamag. Sinublian na matlang ti madi nga aramid na. Ngam amang ano ka ba ilang tapay nga ilintag ni siya? Amang ano nakarkaro nga min nga agrebelde iti naramid mo. Diyak kaya nga agwalda sa iti kwarta kan parawan. Nasaysayat ang maliksonitan tanasapapay. Nadagsan samot unay ti panusam. Apay no tarabayan talaangan ti anak ta. Tarabayan ta, ngamjakon pa iluyos kadagiti karina at di namat matungtungpal. Nabambanog akon, Benita. Maawatan ka, Kondrado. Ngam ikanta kumapay iti may sa agundaway. Anak ta ni Zia. Wen, anak ta, ngam kasano ang matulungan ta, no kanayon na mapanuy-nuyan iti kayat na. Isa masapul ang madisiplina agin gana sa papay. Sige, sikati matungpal. Nuday ta ti amom ang makapasaya at iti anak ta. Ngam masapul akasarita tamat. Tapno marik na nga ipatpatag taunay. Iso akayat ta mailintag ti madi nga aramid na. Wen, Benita, amom mata na patagunay kanyag ti kakaisuna nga anak ta. Isungar aramidak daytoy, tapno awan to di pagbabawian ta, iti udi na. Naimbag na nakita kasi ya. Sa magmamanon nga aldaw nga absent kay ti klase tayo. Anya tinapasamak? Ada problemak, Brent. Saanan akayat ni Papa nga ituloy ko pa iti panagadal ko. Ha? Apay, anya nga min tinapasamak. Natiliwan da ka nagawid ang nakainom. Iso day chay. Agsarda nga kanulaangan, no jak maidyan ti barkada ken inom. Grabe damit. Apay, di da maawatan. Nga iso akas sa tararamidam. Tapno may stress mo di pagadalan. Imbagak daytan, ngamdi da kaya ti dumngag. Kaslawan na aramid ko ang nasayaat. Katanya nga rin ti plano mitan. Sana mabalin na kastalatan nagnanayon. Ay, diya ka mo, Brent. Mariribu ka na. Kasla kayat kung tagtalaw di balay mi. Anya? Agtalaw ka? Ay, saan na siya? Narikat ti tangaramidam. Nasaysayat siguro no padasam makasarita man ng dagiti dadakkel mo. Barang maawatan dakan. Saan dan amamati kanyak, Brent? Uray anya ti ibagak, saan da kun apat yan apulos. Ay, oo na yan. Siya, pasensya ka na. Amo ka may saak mo ta makagapaw. No pa nagbalin ka akasta. Saan pa anala daw ti amin? Ipakidam ka dagiti dadakkel mo kabalam tagbalbalew.
Saan kakit nga agarami iti sa bali manin aparikot? Ta saan aday ta ti solusyon iti pagparparikotam itagdama? Zia, iha. Mabalin ka di kagsarita ta. Maipapanmanan iti anya, mama. Kaslawan na aramid kun anasayaan. Ay, saan ba takas ta, iha? Kaya't may laeng ka ni papam nga agbalbaliw kan. Saan may akayat nga awan pagmamaayan ti biyag mo? Anya ayater aramidak, mama. Sa anak mo tadaka sa tao. Diyak mo't inggagaraan na baybayak ti panagadal ko. Amok day ta. Nga makit-kita met no kasano amarigrigatan ni papam iti kastangar aramidam. Uray siyak, mama. Marigrigatan akmet. Ngam saan nyo ang makit-kita dayta. Maawatan da ka, iha. Iso nga ro da kayat da katulungan. Ngam kasano amaaramid mi dayta. No di na kami met ipangpangag. Makauman. Kanayon nga ulit-ulitan nyo di bagbagayo. Kanayon latan na siyak ti dakas. Urayan niya ti aramidak awan apulos pa nagtalakyo kanya. Dapat nagkakada kami kan ni papam. Iso kanayon da ka apatigmaanan. Panagriknak ngamin, katkasla sa bali ak atao kada kayo. Di yung makitkita no kasano ak amarigrigatan iti aramidan nyo. No marigrigatan kagayam, apay adi mo ibaga kada kami. Ada kabilaan dito'y kan ni papam. Apay nga rod nga amin nagaraw ko kat dilawan nyo. Saan ka di amabalin na baybay ang daklaangan? Saan na mabalin? Diyak itulo ka madadaal ti masakbayam. Aramidan mi ti amin, tapno mailintag da ka. Baybay ang daklaminan. Amok mo ter aramidak. Sapay kumata maamiris munto a para mutlaang iti pagimbagam daytoy nga aramidan mi ken ni papam. Ama diti inaramid ko kadagidi agundaway manang Emmy nang runa ti panang sungba-sungbat ko ken ni mama. Amok nga aramidon dala ang dayjay para iti pagimbagak. Ngem sa bali ti panunot ko idi. Ti amok ket awan pateg ko kadakwada tadida maawatan ti aramidak. Takas nga ruden iti nakunak di makelak ngamin ana ipaay amin akayat ko. Iso ani namnamak a maawatan dati madi nga aramid ko. Ngem nagbidutak gayam manang. Masansan idin a masungbatak ni mama asaan nga ammo ni papa. Aging ga iti na minsan. Anya dinangag ko, sinong basumpatan na kanisiya? Tiawanan bain nga anak. Bay amon, ubing pa'y ti anak ta. Iso asan na pa'y amalapdan ti bagin ano kas jaya makaungatunay. Saan, Benita? Masapol ang maleksyon. Sana mabalin na sumbatan na itibalikog dagiti naganak na. Siya! Umoy ka man ditoy. Apay ka di papa? Langag ko ti pa ng sumba-sumbat mo iti inam. Saan mat nga iti kasta papa? Inlawlawag ko lang ti side ko. Awan ti karbo nga mamang bastos kan ni mamama. Papa, saan ko
ko abinastos ni mama. Agpalpalawagak laeng. Sana pa nagpalawag, awag iti kas dyan nga inaramid mo, no di kat panang bastos. Ay, Nita, agsubli ka dito siya, kasarsarita ka pailaan. Siya! Gusto daytan. Bayamon ti anak ta. Kasaritak tulaeng. Saan, Benita? Masapol ang maamuan na asa na nasaya at inaramid na. Diyak ipalubo sa bastusan na kangainan. Hawan na pulos ti karbangan na. Guston, pangaasim. Anak ta ni Zia. Uwan, anak ta. Iso akasapulan na maamuan na ti husto kan saan anasaya at nga aramid. Iso abay-bay anak, Benita. Kasla nagunag ti pampanunuto siya. Ano tinapasamak? di ka nagdamag pa'y Brent. Naggulo ti panunot ko. Anya ngamin tinapasamak. Itaman pa akasta ti jar mo. Tilangam. Saan ka achil? Kasano? Sinermonan nakmanan itay ni Papa. Anya ngamin tinaramid mo. Nasungbatak ni Mama. Diyak amo nang ngagayam ni Papa. Nakaungat manan. Aslawanan ti naramid ko na sayaat. Siya, kasano asaan na makaungat ni Papam? Kat sinong bata mo't gayam ni Mamam? Kasano matulungan da ka? No, di mo mo't iday pangpangag. Amok day ta. Ngam nakarumat ti aramid da. Naingat dala unay. Di daklatan baybayan. Okay, gets ko day ta. Panunutom kumamot ti sakripisyo da para kan ka. Amok day ta. Ngam makaparurod ngamin no maminsan. Saan da maawatan ti kayat ko. Siya, agpakumbaba kamot namin. Dumngag kakatakwada mo't Maawatan tumot lang amin na sakripisyo da intong dumtong tal daw. Apay ngay sika. Saan ayang agkadwata ka na yun ora iti kalukwan? Siya, amom. Makamamirisak mo't tangat. Masapol nagbalbaliw tayo. Tapno, makaturpos tayo. Kat matunoy tayo da gitara paap tayo. Sana mabali na kastulat na nagnanayaw. Kabailam ka diti agbalbaliw? No para iti pamilyak, apay kit dinasaan. No di tayo pala agbalbaliw, awan ton ti sublian tayo. Nagdagsan mo tunday tangay bagam. Amo? Adda puntong. Isang oras nagbalbaliw tan siya. Aging gaasaan pa'y anala daw ti amin. Mama, mabalin kayo kadi ang makasarita. Apay, ada problema. Kaya't ko kumatyagkid daw iti pamakawan, Mama. Para itian niya. Para kadagitin aramid ko. Timasansan pa ng sungbat ko kada kayo. Saan kayo nga impang-pangag? Ken, binastos kayo. Awan ti rumba nga ikidawam iti pamakawan siya. Maawatak ti amin. Diyak kayatan ang makitkita kayong agsangsangit gapu kanyak. Ipatpatagda ka unay anak ko. Kaya't may ama ilintag mo dagiti nagbidutam. Nakaamiris akon, Mama. Iso kayat kun ti agbalbaliw. Kayat ko nga urnosan ti biyag ko. Tapno saan kayon amarigatan. Agi amanak iha, tana kapag panunot kan. Agbalbaliw akon, Mama. Para kada kayo kan ni Papa. Mamati akan ka iha. Ipatpatag ka unay-unay.
ako'y nak ni mamam. Miswa kaya't kakasarita ita siya. Napagnumon mi. Ngay payanda ka iti may sapay agundaway. Agyaman nak papa. Ikari ka dyan sayangan da iti agundaway. Kaya't mi ka ni mamam ang makaturpos ka iti koleyo. Nga masapul atong palem ti karim kada kami. Uwan papa, ikarik. Sigurado ka maiturpos ko ti kursok. Laglagi pa siya. Maudin da ito'y. Iti ka nito sayangumpay. Awan tunti pa ay mi asabali agundaway. Maawatak papa. Agbalbaliw akon. Agyaman ak taim paayandak pa iti may sa agundaway. Aginroll ka intundikat. Katituloy mo matlaang ti panagatal mo. Agyaman ak papa. Ikarik, saan kayo apaayan ka ni mama? Mga barwanan ka. Mga rugi ka man din. At da kami lang dito'y ka ni mamam anakasagana amang tarabay kan ka. Patpatgan kayo unay, papa. Kasta kami mat ka ni mamam iha. Ipatpatag na ka unay. Isama ni pod ita. Agtitinulong tayo asang kapamilya amang gunod kadagiti arapaap mo. Sinayang daydi agundaway nga impaay kanyak dagiti dadakkel ko manang Emmy. Panupanunutan ana imbag, talagamot ngamin asyak ti ayan ti biddot. Iso a pinagsardeng nak idi ti amak. Katagyaman nak iti Diyos, tainturong nak iti nalintag adana. Impakita na kanyak no anya ti rumba nga aramidak, tapno matunoy ko dagiti arapaap ko. Nakaturpusak nga rod iti kolehyo, babaan iti panarabay kanyak damamakan papa. Agtrab-trabaho ak itan iti may sa kumpanya, tapno maisaganak ti bagik, amang i-manage ton iti negosyo mi, inton saan ton ang makabaal damamakan papa. Iso akadagiti padak anasya si iti dalan, di kay agdanag, tababaan iti panarabay ti Diyos, iturong na kayon tumatlaang iti umno adalan nga ingkay turungan. Sapay kuma, tanakaibati iti adal ti pakasarita akmanang. Tuy pagayam mo, Zia. Pagayam ko Azia, nagasat ka, tanaaddaan ka iti naganak asaan asimuko, tapno mailintag da ka, kat maiturong ka iti umno adalan, nga ing kataluntunan, nga agturong iti panakagunod mo iti arapaap mo iti biyag. Sapay kuma, tagnanayon tinapintas agasat, adimtangkan ka. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan at TJ at taga Nueva Vizcaya. Nga iti agdama kat adda iti Australia. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. May saakmat a subscriber ti Ferds Caballero YouTube channel. Dito'y nga minayan ko, daytoy a drama ti pag-aayat mi adengdenggan, gaputamay sa daytoy a pagliwliwaan mi, nga uray madama ti panagtrabaho mi.
Ilingad naklangan man ang itinagan at TJ at taga Nueva Vizcaya. Ngamiti agdama kat addaak nga agtrab-trabaho dito'y Australia. Idi sa anak pa'y anak ka-abroad manang, may saak a vendor iti tiyandaan iti lugar mi. Adan asawa kan may sa nga anak ko. Iso nga inarapaap kumat ti agabroad, takayat kumat ama ikan iti narimat ama sakbayan, kan napintas a panagbiag ti binukal ko a pamilyak. Tiinak isalaysay manang kat napasamak, idi addaak paylaeng di tapagilyan tayo. Narigat ti panagbiag mi di tamanang. Iso asapay lakuma, tamapili mat ama idrama to'y padas ko, tabarang makaibati mat iti inspirasyon kan adal kadagiti na ayat adumdumngeg. Suki, gumatang kayo ni Tinatang. Presko natang ditoy. Suki! Dito yan, gumatang kayo. Kaporos na kita natang, Suki. Oy, TJ. Nagsapa ka mo tingaglako. Nagsapa ka ng luka diti pwesto ma. Nasapa ngamin niya may tipagang angkata kitilakok. Tarigatan. Ang mga naawan ti mabati kanyak na may deliver na amin na produkto na. Ay na! Sobra talaga ti kinagagat mo. Nagladaw ka lang aro doon ni agawid iti malam ngam nakasapsapa ka lata nga umay dito tiyandaan iti inaldaw. Masapol tagagat para iti pamilya, Joanna. Di ka kati mapambanog? Siyak? Nasaan lang ka sa pulan? Diyak agbayag iti ka sa pagkwartaan? Hanggang ba niya nga rot? Siyak ba't namin tinamnaman ti family? No, kasta nga rod. Talaga ka sa pulan nagtrabaho ka. Basta damat gita ni tinal daw. Sige lata. Oray, kasano tirikat. Un nga ruwan. Mom, na maminsan, mapampanunot ko. Ang mga nooda na saysayat at trabaho iti sa bala lugar. Saan ka dito tiyandaan? Ay na, Joanna. Naamok ti sungbat da ita. Nabayag ko man ngayon naramid ko. Ang mga nagdamat. Anya ti amom. Tapno saan nagnanayon nagaklakulat tandata o dito tiyandaan. Sa bagay. Angam no ita. Okay pa ilang kanyak da ita panggadan. Ay, ano siya? Kasla maumuma akong dito ay. Inaldawlatan na ti angot dito tiyandaan ti malanglang ab ko. Sika talaga. Malakit din. Mapankan dita pwestom. Tarugyam mo itong taglakaw. Masapol ang makaaduta ita. Tapno adayawid ta iti pamilyata. Narabian ka man ng lakay, amo ka mabisin kan. Sigurado na bambanog ka man una yan. Ay, nagpudot nga min iti tiyandaan. Malagrik nakit. Kasla maron ronawak bakit? Kasano kat masubsobra amot ag trabaho. Aginanakamot nga minsag paminsan. Maris, saan na mabalin niya ginanaak? Kailala ti matgadak. Kan among matapasig a consignment dagiti lakok ijay. Isa masapol ang may paibos. Ang mga nagsakit ka mo titikas tangar aramidam. Madanagan akpaykit din kan ka. Ado pa'y tarapap ta iti biyag bakit? Sakit dumakdakil ta anak ta. Masapol ang makaurnong ta. Sakbay nga agiskwela ta anak ta. Ay, masyanak namin kan kalakay. Numabalin la kumatulungan ka. Ngamawan mo't ngamin agawir iti anak ta. Kabalak da ito Maris. Anos lang. Makalungaw tayong tumot lang iti rigat. Tiyengharot ka rubak ni Joanna. Tayada nga iti pwesto na itabay ka. Maumumamot ka nung naglakla ko ngayon aldaw di tiyandaan. Ah, di aday ti banger a pwesto. Amom lakay. Kasla jak korsonada ti garaw day di abayan. Ha? Apay mat. Nasingpot-mot ni Joanna kahit bakit? Diyak ka mo, kasla da sa bali nga iwas na.
Iso nga uray na bayagan nga maamok. Jack pulos maya sa dagtirik na kankwana. Talaga nga min asabali ti Jarna. Maris, bakit? Kasdela talaga ni Joanna. Ngam nasaya at matataw iti panagkunak. Nang runak at nabayag mo tan naglaklako iti tiyendaan. Basta, di ka agtaltalat una iti tao lakay. Wen, makigayam ka. Ngam aganad ka akanayon. Ta saan nga amin a tao iti aglawlaw mo kat mapagtalkan. Wan bakit? Laglagi pagdagit ang ibagbagam ita. Sapay ko ma, tadumtang to ti aldaw nga agbaliw mo ti panagbiag tayo. Di saan tayo unay amarigatan? Kaya't ko kumadyay na ulimag ka naragsa ka panagbiag. Di saan ka unay amarigatan amang manggad para iti pamilyata. Madanon to dayta Maris. Basta aging nga dati matmat gadak, agurnong ta para iti masakbayan tayo. Oray, saggabasit lang ti maidulin. Tinapatag, adalat tamot nakasagana makaot no ada pagkasapulan. Sa bagay, hosto day nga imbagam. Alang arod, ingka agpalasan tamang rabi itamutan. Nangan itayon di anak ta. Nagkapsot tila ako ita. Sa bagay, mabayag pa isan tumadanon man hindi pa nagsusweldaw. Siguradong agin inot dagiti tao ita. Tapno mabunat dati budget da. Kat dumanon iti sumarno man na sweldo ti kwartada. TJ, nagrigat taglako ita niya. Ay, nagtumal. Di ka kati maumuma ka na yung latan nga dalata dito tiyandaan. Kas lagrikrikos lang ang tibiyag tayo dito eh. Agpaiso da ita, Joanna. Mapampanunot ko nga rod. Kaano nga tamo ta sumaya tibiyag tayo. Oray ka sa no ta aramidan, awan pa nagbali ti panagbiag tayo. Amangan no saan tayo na makalungaw no kastula ang TJ? Iso ano siya tisika? Agbiro ka klangan iti sa bala panggadan. Anya kumangaya panggadan? Apay napadasam ti manggad iti balaso taaw. Agabrod ka. Nagado ti bumakbak na nga agap abroad. Napanunot ko matdaytan. Hangam kasano? Sigurado adakkel ti mabusbos para iti panangipagnapay lang iti papeles. Saan? At nangardamam mo ka nagproseso iti papeles si gayem ko. Nabitlaang. Kan sana nagastos. Sigurado ka? Amangan namin numasayang lang ti kwarta no bilang. Sa pinagregatan iti husto dayta. Ay na TJ, am ko na iti at tao. Atun tinatultulungan na. No kayat mo, yam mo kakankuan na. Kasla narigat a desisyonan dayta, Joanna. Nangam kinapod na. Kaya't kumuti makalungaw. Nangruna kat dumakdakilin ta anak mi kani bakit kaw. Isungar da panunuta man na imbag. O, ibagamlaan kanyak ano nakadesisyon kan. Kailala. Ado at trabahador taga sa pulan dayta para iti nagduduma pagilyam. Agyaman ak Joanna. Bayam, tapanunuta ka na imbag. Narigat namin ti sumugal. Nangruna no ti kwarta busbusan kat naggapoy ti naglengatan. Maawatan ka TJ. Ang man ti kasto nga oportunidad. Ang tamom no matulungan na katamamok kat masumpatan ng tinabayagan nga ikarkararag mo. Sapay la ko mga raw. Agyaman na kiti dayta adjaya ma, Joanna. Awalan yaman na. Basta ibagamlaan kanyak no anya ti desisyon mo. TJ, apay kaslan na kung unag ti pampanunutam. Ada ka di problema? Awan matkit di. Pampanunutak lang. No, kasano makalungaw tayo iti rigat.
Taore ka sa ti panagsalukag ko di tiyandaan. Kasla saan sa matungpal dagiti plano ta bakit? Maawatan ka lakay. Talagang amin ang nagrigat ti biyagan. Kasano nga tano saan ka maipaayan iti nasaliwan-wan na panagbiag? Sa anak mo't nagtartarigagay kat itinasaliwan-wan a panagbiag. Ti importante, maipaay ta ti kasapulan ti anak ta. Ken, dagiti agbalintupay nga anak ta. Diyak ngamin kayat a maipada da kadata. Dahil tamo ti pampanunutag Maris. Kasla nga mi nagrikrikos lang ti bannog kan rigat iti tiyandaan. Anya nga ron ti planom ita. Amom, agis istorya kami tayo kan ni Joanna. Apay ka no, adyak padasan ti mapanagtrabaho iti balasiw tao. Agabrod ka? Saan nga ang aw ti mapanagtrabaho iti abroad lakay? Sigurado ka iti day ta pampanunutam? Sana pa'y magkada sigurado bakit. Pampanunutag pa ilain. Ang mga ano dahito yung aminan ti kundaway. Tapno maipaayan kayo mo't itinarimat a panagbiag. Ay, mabutungak. Diyak ka mo no kabaulak ang mayadayo ka kada kami. No iti panagkunam kat makapasaya at kada tayo day ta planom. Suportaran ka. Agyaman nak Maris sa maawatan nak. Naimbaglangan ta da ka kanayon ang nakasuporta kanyak. Laglagi pam. Anyaman na panubok ti dumteng adakla ang ditoy. Dua ta amang sango kadagita a panubok. Simple laang ti panagbiag medya probinsya mi manang Emi. Ada basit pwesto mi iti tiyandaan abambat tayak. Ngam kas padre di pamilya, tarigagayak mat amayaon iti rigat ti pamilya. Adda ngamin dagiti gundaway amatumal ti panaglako. Iso ati mabiruka ket apag isulaeng apara gastos mi kan ibayad kadagiti naangkat ko at agilako. Adapadak nga aglaklako abaiyan ket ibidbida nati am-amu na makatulong kanu kanyak nga agabrod manang. Dayta ti mang burburibor iti panunot ko. Iso amasansan nga adda dagiti gundaway ama imay mayengak. Itay pa'y simbangpot ka dito'y balay apal paliiwan ka anak ko. Ada ka di mang burburibor iti panunot mo. Pampanunutag namin di kasasad minanang. Di kampay makalungaw mo't iti kinarigat. Kasano lang ang dagiti plano mi ka ni Maris. Kasla nagrigat at unuhin dagiti arapaab may. Nodtaak lang diti amang manggad. Ha? Katkas padre di pamilya, jak malikli ka na pagduwa-duwaan ti bagik nanang. Kapoy ti rigat ti biyag ita. Jak mo, no kabalak nga ipaayan iti nasayata panagbiag dagita ginak. Amom anak ko, saan akas ka rin at agbalin anaganak. Ngam nagtinulong kayo agasawa, kabailan nyo dayta. Wan matkid di ananang. Ngam mapampanunot ko man no daduma. Apay no... Agbiro ka kiti sa bala panggadan. Saan nga min nga umdas ti matmat gadak iti tiyandaan. Tapno matungpal dagiti plano mi nga agasawa. Amom anak ko, ada amok anagabrod ti anak na. Ita, nasaliwanwanan ti panagbiagda. Maipaaynan amin anamay iti pamilyana. Agpay sunanang? Ngam kasano anak abroad di anak ti amamuyo ako nayaw. Adan sa nagpatulungan da. Narigat ka no ididamaw, ngam ita, mayatan ti biagda. Kasta mo ti mapampanunot ko nanang. Apay no agabrudak langan.
Hanggang saan anala ka ti biyag iti abroad anak ko. Masapul ti panagsakripisyo ken anos. Gaputa maya dayo ka kadagiti ipatpatag mo. Puno day tananang. Isa ang masapol nga agpanunot anaimbag sakbay nga agdesisyon. Wen, dayta ti rumbeng anak ko. Nagkapo kay tayan dananang? Kaano? Itay lang. Awan nga minunay tagatang iti tsindaan. Isong sarak pa lang ti pisto. Sakto na pa ni di balay dananang. Kumusta mo't dananang? Okay damoy. Uwan gayam. Napagsaritaan may, di may papaniti pa nagtrabaho iti abroad. Kat, anya ti kunan ni nanang? Panunutot ka no anaimbag. No talaga desidido ak, di padasag. Amo ka narigat ti biyag. Panawan na kami? Kasano na marigatan ka ijay? Diyak kaya ti umadayo Maris. Ang mga no dahi to intor orayin ta agundaway, tapno sumayati pa nagbiyak tayo. Tapno saan tayo mo't ang makamkam to da ka na yun Sika ano, anya ti desisyon mo? Di iso ti matungpal. Ken nukas pangarigan aramidak da ito, bakit? Ikarik, aramidak ti amin, tapno mapasayaat ko ti panagbiag tayo. Amangan no saan nga umanay ti urnong ta para iti busbusom nga agabroad lakay. Amwak pa'y, nukas ano talaga ti proseso. Mabalin mo ta bumulod ta iti kwarta kaninanang, tapno saan na mauyos ti amin nga urnong tanubilang, bakit? Ay, sika ti makaam mo. Kasarita marod ni nanang, no talaga adisidido kan. Nanang, nakaikadeng ako. Kaya't ko taga-abroad para iti masakbayan ti pamilyak. Sigurado ka na iti da ita desisyon mo anak ko. Kas imbaga akon, narigat ti umadayo. Kan saan akas ka rin at agtrabaho iti bala si utaaw. Amo ka kabagalak nanang. Ikagumaak. Amo yumot no kasano karigat agtrabaho di tiyendaan. Puyat, kas kadabanog ti kanayo nakagubal mi. Nabagalak mo't nanang. Kaatanya nga iti maitulong ko anak ko. Diyak ngamin kaya't maibus ti amin ni Ornong May. Gapo iti panag-apply ko ama pa ni abroad. Iso nga mayak ko mabumulod iti kwartayo nanang. Tapnood na mabusbus ko. Kat may proseso dagiti ka sa pulak a dokumento. Ay sige anak ko, tumulong ak. Amo kapag sayaatan nyo iti pamilyam ti pampanunutam. Isasuportaran ka iti dayta apanggap mo. Agyaman ak unay kada kayo nanang. Agyaman ak. Saan ka naglukat iti kalmat Kunak na niyan tinapasamak kan ka, TJ. Nagkinanak, Joanna. Kat nambarak mo na pinampanunot singasing mo kanyak. O kat, anya ngay. Desidido ka na agabroan? Juan, Joanna. Kaya't ko ti makigasang-gasa ti abroad. Ay, kunakon ka tapos sigido ka. Di kakdanag, tulungan ka. At na nabulod ko akwarta ko ni nanang. Hinayon ko iti kwarta aming agasawa tapno mairugin na may proseso ti papers ko. Tiyak, ti makam mo. Kan ibaga kita maamok nga isun ti mang pili. No anya trabaho ti mayat para kang ka. Agyaman ak, Joanna.
Dakla tulong da ito'y para kada kami nga agasawa. Di ka danag. Siyak ti makamu ko naklangarutan. Awaga kun adagos di amok. Tapno amuek. No mano ti masapol nga ipaunata. Tapno marugyanan ti proseso ti papers mo. Agyaman ak Joanna. Para da ito'y ti arapahap mi ta asawak. Para iti pamilya mi. Basta talkalaan TJ. Basitla pa nagansan. Asidaga na maragpat mo ti tartarigagayam para iti pamilyam. Kati ka agdanag, tasyak ti mang tulong kan ka. Apa man na makasaritak, ibagak to adagos kan ka naman ti kasapulan, ta oras siyak ton ti mapan mangitulod kan kuwana iti ayan na, iti kwarta masapul mo. Ay na, agyaman ak unay, Joanna. Kalpasan ti sumagmamanong nga aldaw apan nagpampanunot ko manang Emmy, nakapagdesisyonak nga awatek ti idijaya kanyak atulong ti kadwak nga aglaklako iti tiyandaan. Inted ko nga rod ti kasapulan a kwarta, iti pan na kaiproseso ti papeles ko. Ta sigun kan kwa na, mabiitlaang nga iproseso ti amin, basta ada mabusbus a kwarta. Ta isudan iti gayem na ti makaammo. Natalekak anang ipaima iti kantidad a dinawat ni Joanna, gaputa na bayagan akadwak nga aglaklako iti tiyandaan iti lugar mi. Ngem ni Maris nga asawak, adda pa nagdua-duana ka ni Joanna. Jakmat ingkan kano day ta pampanunutan ti asawak manang, gapu iti gagar ko ang makapagtrabaho iti sabali a pagilyan. Bayat nga ururayag ti resulta ti pan nakaiproseso ti papeles ko, nagtultuloy ti panaglaklakog iti tiyandaan, tamasayangan ak iti aldaw nga aglabas. Kumusta nga iti panakay proseso dagiti papeles mo, anak ko? Mabid siguro na malpas nanang. Kunamat ni Joanna nga awagan nak no malpasan ti papeles ko. Isukan nun ti makamoy ta amin. Nay, nagsaya at matday tagayamon ngay, anak. Wan nga rod nanang. Nabayagan na kadwa kay tiyandaan ni Joanna. Kasta gaya mo talaga ti sideline na. Tadamam mo nang agipagpag nakadagiti dokumento kasapulan dagiti agnngay-ngayangay nga agtrabaho di balasiw tao. Kat aglaklako ka pa nga raw. Kasanon ti pwesto mi di tiyandaan no maka-abroad kanton. Napanunot ko nga ipaabang pa ilang nanang. Jakmat kahit nga ituloy ni Maris, ta sigurado ang marigatan nagsulong aglako ijay. Natrabaho nga minday di nanang. Kasapulan ti katulungan na. Ay kat may mayatan no ipaabang mo, anak ko. Tano mapanunot yun tumanod asublatan, di mabalin lagta. Saan mo na pagtrabahuan iji tiyandaan ti asawam? Kaasi di anak yo, no awan mga sikaso kun kwa na. Napanunot ko matday tan nanang. Ay, kamaudyanan na. Makapanak mo't langan iti sabali a pagilyan. Agtrabaho ka na sayat ijay tapno makaurno nga kadagos nanang. Wen, anak ko, kat mamati nga agbaligi ka. Ni Joanna ti umawawag. Ay na, kaslaan mo ko na niya ti bagana. Hello, Joanna.
naimbag tayo mawag ka. Kumusta nga eh? Anya ti madamag may papanitipan na kay proseso dagiti papeles ko. Madama may proses TJ. Di kagdanag. Uri dagiti kagitdan mo ang mapanagtrabaho di abroad, may pagpagnamot ng dagiti papeles da. Kaya't maasawan, adda kagiddan ko nga agabroad, Joanna. Wan TJ. Ay kat nagsayatan nga eh, ta dagayam kagiddan ko. Wen, basta urayam ti sumaruno ay awag ko kan ka, ha? Ano nga mintar aramida kita, isa busy ak. Insa miraklaan ti mawag, tapno ma-update ka mat Sige nga Rod, basta urayat ti awag mo, Joanna, ah. Kat agyaman ak unay kan ka. Nakasaritan ka din ni Joanna, lakay? Day di lang iawag na tinaudi, Maris. Ni, nabayag mo tunday jay saan ka di? Pinadas mo ka din nga inawagan manan? Saan na? Ta ako na nang iso ti umawag apama na malpas dagiti papeles ko. Di ka agdanag. At nga min dagiti kagiddan ko kanaw amapan, iso lupasin da pa'y mo dagiti papeles da, tapno sangsang kamay sa kamin to kano amapan. Madanaganak nga minin. Manon nga aldaw tinapalabas, manipod na udi ang nagsarita kayo. Ti amok, kat saan unay anabayag? Nang runa na og kasapulan da dagos iti trabahador iti pagilyan a papanan nyo. Da itamot ti ko na jagayam ko. Baya Maris, tano di pa'y umawag aging kainton bigat, siya ko na mismo ti mangkontak yung kuwana. Ang mga busy dalaan, iso saan pa makaawag? Saan ka nagpanunot iti negatibaw? Saan natalok ko ni Joanna? Ta nabayag ang nagkadwa kami, ijitsindaan kunakmanan. Sapay ko marod lakay. Dakkel a kwarta tinaitad mo kan kuana. Sapay la kumata saan ta nagbidot iti panagtalagtakan ni Joanna. Matan makontak ka pulos ni Joanna, bakit? Di nasungsungbatan ti cellphone na. Mano alawas ang tinapalabas. Manipod idi na udi ang nakasaritam. Talo alawasin na, bakit? Anya? Ay, lakay. Saan nga ta ang mga nulinuko na tamutan. Saan Maris? Di naaramidan data. Am-amu daw na ijitsindaan ni Joanna. Saan na mga lilaw day jay? Namapay asaan nga agpakpakita. Wano umawag man lakuma. Kanapay adi na sungsungbatan di awag mo. Saan ka di arumba nga da-update may papan iti papeles mo? Ang mga nadala nga sa sikaswan na mo saan mo takas ka rin na tagi proseso iti papeles para di abroad? Diya kaya ta panunutan alinuko na ta ni Joanna. Lakay, masapol asang wanta ti kinapudno. Mga na-scam na kamutan ni Joanna. Saan? Saan na mabali na mapasamak ti kasta, Maris? Sa pulot ni Joanna, masapol ang maamuan na di na maitarayan ti inaramid na kadata. Kasano no awanan at talaga? Jakam mo, bakit? Jakam mo. Ang aramidag ta amin. Tapno may subli ti kwarta ta ngayon talagtakan ko na. Ikaro na ti panang luko na kadata. Ikaro na.
pa iti panawan manang Emmy, talaga adya ko na kontak ni Joanna. Uray iti paglaklakwan mi atyendaan saanen ang nagparparang apulos. Aging gaan na amwak iti may sa amakaamamukan kwa na, nga awan gayam at talaga ti amamuna nga agilaklakad iti dokumento dagiti mapanagtrabaho iti balasiw taaw. No di ket talaga nga inaramat na ti kwarta anaala na kanyak, tapno makapanaw laeng iti lugar mi. Kasta unay apan nakaupay ko idi manang. Naimbaglaangan, ta saan mi abinusbus ti amin nga urnong mi, kat iso ti inaramat ko ang nagpuunan manan. Apaman ang nakaurnong kami, pinadas ko ti nag-apply iti maysa nga agency, kat kaasi ti Diyos, napagasatan akmet ang nakapan dito Australia. Nalabit asaan pa'y apanawon idi ang makaabroda, iso akas jay tinapasamak. Ngam amok ababaan iti asi panarabay kan tulong ti Diyos manang, nagunod ko ti kalikagom ko ang makaabroad, kan makasarak iti nasayaat at trabaho. Ininot mo ten ang maipapaay ko iti pamilya tinasaliwanwan a panagbiag, kan matultulungak mo ten dananang kadagiti kasapulanda. Dayto iti padas ko manang, to'y pagayam mo, TJ. Pagayam ko at TJ, pudno anarigat tinapasaram iti kalabas. Nang runakat awan ti tinarigagayam, no di ti maipaayan iti nasaya at apanagbiag ti pamilyam. Kat nakita dayta ti Diyos, iso nga iti may kadwa agundaway, na ipaaykan ka ti tartarigagayan ti pusom, kan nasaysaya at pay aparabor ti dimteng kan ka. Pudno di kunada akalpasan tinapuskol ka nangisit nga ulap, sumingising latta ti init. Kat anyaman ti mapaspasaram ita, sapay kumatag tultuloy ti kinasayaat mo a tao, tapno agtultuloy mo ti parabor nga itadken ka, tinamarswa. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan at Ted at taga Isabela, nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, sapay kumata danunan na kayo tay surat ko anasalunat, kan adda iti nasaya at akasasaad. Tapno maikan biagyo pay dagiti may patulod a padas, dagiti padak anaayat amang tartarabay, kadagiti uploads yo iti Ferds Caballero YouTube channel. May saka subscriber ti YouTube channel yo manang. Dito yung amin lugar mi, talaga na isam kami nga agdengeg kadagiti drama a maipatpatangatang iti radyo man wenno iti YouTube. Ilingad na klangan itinagan at Ted, kat iti agdama, addaak dito'y Dubai. Ado kami a Pilipino nga agkakatrabahuan dito'y manang, kat maayata nakpay amang ipadamag kada kayo, nga iti panagpaay ko iti may sa idi a restaurant, kinansyawan nak ti katrabahuak, apaman anabisto na ka agdengdengeg iti YouTube channel yo. Taam-am muna kano ni Ferds Caballero, tanasinged agayem ti asawa na. Daytoy inakisalaysay kat napasamak, idi addaak pay laang di tapagilyan tayo manang. Kat tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay. Pangasim, agpalawagak. Kanya pa iti palawag mo. Naglawag tinakita ka naggapu kayo iti may sa hotel iti dayja babae. Paibayan na ko mga agpalawag. Pagpalawag? Ted, namin ano kan a pinakawan iti kasta nga ramid mo. Nagtalakakan ka iti likudan ti ado adaras a panangluklukom kanyak.
Kunak no nagbaliw kan. Please, Kate. Amo ka nagbidotak. Jak may libak data. Namsik at ay ayatek. Ay ayatan nak. Kastoy ka ditiwagas mo amang ipakita iti panagayat mo? Babaan iti panagbabaim? Jakon ulitan pa'y. Ikarik. Please, Kate. Pangasim. Di na ko mapanawan. Ted, nabayagan nga agsagsagaba akga po iti kastoy nga aramid mo. Ngam iti daytoy agundaway. Saanan? Huston. Saan, Kate? Pakawanin na ko, ma. Kabalak pa nga ilintag ti amin. Saan mo na maikat ti sakit amarikrik na kita? Pumanaw kan. Pangasim. Pagsaritaan ta dito eh. Saan na mabalin na kastoy ti pagbanagan ti pamilya kaya taabuklan? Napasama kan, Ted. Nabayag ko man analpas ti amin kadata, no saan aga po kanya kakanayon ang mga awat iti kinababairom. Nagbalinak a martir, nang namnama ak nagbalbaliw ka. Ngam talaga siguro asaan mo na maikat day ta abisyom. Naimbaglaang ang tawan pa'y anak ta. Tano saan, nasaksakit ko marik na ak ti panagsinata. Gaputamok ati anak tati kang runaan am apektaran iti daytoy a desisyon ko. Ay ayatan ka, Kate. Di na kumamot isina. Ikan na kiti may sapi agundaway. Orno sa amin para iti pamilyata. Narakrakal ti pamilyata kayat mo abuklanted. Rinakrak mo. Iso a huston. Pumanaw kan. Nay, apay ana isaroong ka diti balay arab-rabi anak ko. Anya tinapasamak. Apay akas ta tilangam asimangpot diti balay. Nabistonak manan ni Kate nanang. Naamuan nanti amin. Anya nabisto. Anya nga amunan ti amin nga ibagbagam, Ted. At na kami nakarelasyon ko sa bali manan na babae nanang. Jak man na mo. No ape ang naaramid ko manan kan kuha na ti kasjay. Ay unay kan anak ko. Anya manan ti simrot di tapanunot mo. Nagsayaatan nga asawa ni Kate. Tultulungan na kapay nga agtrabaho. Jak ing kagara nanang. Ay ayatak ti asawa. Ngam nasulisog ak manan. Saan arason ang nasulisog ka? Ti ibagam, talagakit di akinayat mo ti inaramid mo. Nalaos ti pungtot kanyak ni Kate nanang. Jak mo na niya taramidak. Pinagtalaw nakpayin iti pagnanaidan mi. Rumbag laang. Oh, napasakit ang manan di asawam. Natural laang akapungtot na ka. Agyaman kakit di, ta pinagtalaw na kalaang. No sa bali lang ata, ang mga noanyan ti inaramid na kan ka. Nanang. Ay, kaataan niya nga ron ti plano mita. Jak mao mga agkid daw iti pamakawan gan kuana. Amo kapatpat ganak na asawa kat mapakawan nak tumutlaan. Nalabit nga ipatpatag na ka. Ngam ti panagtalag. No nagbirren, narigatan nga isubli iti sigod anak ko. Amok na ita nanang. Ngam jak kaya mapukaw ko ta asawak. Kaya't ko ti sumubot kan kuana. No talaga matla nga ay ayatam ti asawam. Aramidam ti amin tap no makapagsinubyan kayo. Ngam masapol ang maawatam mo't no kas pangarigan saan nakan ang mapakawan. Kabaalak tagbalbaliw nanang. Basta saan ka mapukaw ta asawak. Mala ikararag mo asapay ko ma. Tagbaliw ti pangadang di asawam. Anya ter aramidam ditoy. Kate, please. Ikan na kitigundaway.
Ang sarita ako ma. Awanan tinas ka na pagsaritaan tapay, Ted. Amo ka nasakitan ka. Ngam sapay la ko matadumngag kamat. May sapay agundaway tikid-kidawag kang ka, Kate. Nakasaganak nga agbaliw. Nangag ko amin ng dagitang ibagbagam. Kanayon nga darason mo. Kanayon nga agkari ka. Ngam ulit-ulitam mat aramidam. Amo ka ma, diti inaramid ko. Ngam patpatgan ka unay-unay. Saan na kumamot nga abugan nga umadayokan ka? Ted, napatagmat ti bagik. Nabanluga ko na kanayon ang masaksakitan ka po iti aramid mo. Please, Kate. Amo ka dyan kabailan nga ilintag tinapalabas. Ngam kabaila ka pasayatan ti masakbayan. Awanan ti masakbayan ta. Dinadaan mon, idi pinilim manen ti manglipot kanya. Ikanak pa iti may sa agundaway. Para ka data, kaniti bangunan ta pamilya. Tapnoan niya. Tapno maulit to manen ti kastoy apasamak. Saanan, Ted? Huston. Please, Kate. Diyak kabailan tagbiag nga awan ka. Pinanunot mo kumaday ta. Sakbay nga inulit-ulit mo tinangluko kanyak. Ita, adalam ti tumakder iti bukod mo asaka. Tasya, kabaulakon ti agmay-maysa. Anak, saan kan amang mangan? Anya ka di man ti pampanunutom. Nanang, talaga din akong kaya taka din na ni Kate. Tsaka mo no kasano ang mga rugiak. Aklo naman anak ko. Saan nga amin apinaluspusam kat maisublipay? Ngam nanang, ni Kate tibiyag ko. Kaya't ko amatungpal ti amin nga arapap mi para itibuklan mi a pamilya. Ngab na labos ti panda ka pasakit na anak ko. Amo ka basol ko ti amin nanang. Ngam awan ka din ti karbangan ti may sa atao nga agbaliw. Mabalin nga agbaliw. Ngam no maminsan at dadagi ti sugat asaanan a maagasan. Kasano nga aklonak nga awan kami ni ti asawak. Diyak ka ba lang tagmay-may sa nanang? Mas hapol nga aklunam. Pudno anasaem. Ngam no talaga kayat mo ang mailintag ti amin abidot mo. Day taasaem ti mangitundakan ka iti nalintag adana. Ngam kasanon, no dapay chance ang agsinublan kami. Amok nga ayatan naktasawak nanang. Saan mo apilitan anak ko? No talaga ada kayo kan ni Kate na itani para iti tunggal maysa. Agsublinto kan ka iti umno a panawan. Nagrigat nanang. Kasla na pukaw anaming pinsan ti direksyon ti biyag ko. Mangrugi ka manan. Ikagumaam ti mga barwanan. Saan pa'y adala daw ti amin anak ko? Ngam di mon pilitan a paaddaan ti awanan. Agyaman ak na anak. Sapay la kumatamay kanak iti kirot a bumangon manen. Manipod iti nakaidugmamak. Nagsakit man ang Emmy.
Jakman ammo no anyat simkan iti utek ko kadagidi a panawan. Nakababain man ngam aklunag anamin anon adaras nga inawat ken pinakawannak ti asawa. Gapo iti nagalas a bisyok. Namin anon nga impaayanak iti gundaway. Ngam uray anya ti aramidek talaga adyak maliklikan ti sulisog. Kat iti day di apan nakasulisog kumanan, nakisi na kanyak ni Kate nga asawak. Diyak mababalaw ti asawak iti nagbalin a desisyon na, tabasol kumat a talaga. Ngam sa anak asim mo kumanang, inaramid ko ti amin, inaldaw a mapanak umamo iti asawak, inaldaw nga agkidawak iti pamakawan, inaldaw nga agkariak kan kuana, asaanan ang maulit ti pan nakasulisog ko. Aging ga adimtang daytoy akanito. Kate? Mabalin ka din nga agsarita ta, Ted. Tiin na saya at umunag ka pa'y Kate. Sana dito rin daw ti pagsaritaan ta. Ala, umay ka. Agyaman na. Ala, agdugaw ka Kate. Agyaman na, Ted. Anya ti ikayat mo nga inuman? Kape? Wano? Nakapagpanunot akong, Ted. Amo ka nagkamali ka. Ngam ay ayatan kalata. Agpaysok, Kate? Pudno ka di tinangig ko. Kaya't mo ka di nga ibabawik? Ni, saan na? Apay kumanging ibabawim. Kasla chest day ta. Awan bin nabawi. Touch move ako nada. Nukas ta nga rod, saan ka nga agsaupay? Kaya't ko nga urnusan ta ti amin. Para kadata, kan para kadagiti arapaap ta. Agyaman akta napakawan na kun, Kate. Katikarik, saan na maulit tinagbasulat kan ka? Maipapan iti day ta abanag. Saan nakabasta mamati, Ted? Saan matakas ka rin ang mapunas ti saam iti barukong ko? Ngam ikarigatak ti manglipat, tapno maurnos ti amin iti nagbaetan ta. Isuna laang takayat ko alaglagipam amaudin na ito'y. No dadaulam pa'y ti panagtalag ko. Kat sayangam ti gundaway nga intad ko kan ka. Awanan ti subyam, Ted. Ikari ka sana na maulit, Kate. Anadakon ti panagtalag mo. Diyak sayangan day ta gundaway. Sapay ko ma, Ted. Tasaan laang apara kadata da ito'y. No di kat para iti bangunan ta pamilya. Aramidak ti amin. Tapno makasubutak kan ka, Kate. Kat sapay ko ma, taan na damon ti pusok, Ted. Nabanbanog nga minan. Jakon itulok ang masakitan ka pa'y. Sapay ko ma, Ted. Sapay ko ma. Maragsakan kami ta napakawan mo mutla ang ni Ted palasang ko. Tatang, saan analaka da ito nga inaramid ko? Ngam mamati akabaulan ni Ted ti agbalbalyo. Kate. Agyaman kabikan ka, Kate. Pasensya kayo, nanang. Tatang. No, pati da kayo kat nairamraman ka po itinaramid ko. Ti importante kat mangrugi kayo manen. Kate, pasensya kan balasang ko. Do saan ka natulungan kadagiti apadawan. Problema ka kan ni Ted. Maawatan kayo, nanang. Narigat namin talaga ti sitwasyon tayo idi. Kahit sapay kumata kami ti gundaway ni Ted nga agbalbalew. Ipatpatag na kaunay, Kate. Wan tatang,
patpatag kumot unay ni Ted. Iso nga inaramid ko daytoy. Kataramidak mo ti amin. Tapno sana na maulit pa dagiti napasama kiti kalabas, Kate. Tatang, nanang. Sa apay ko mata-matakderam day taas sa umanak ko. Tano maulit pa'y daytoy. Saan dakan apulos a matulungan kan ni tatang mo. Nanang. Di kayo agdanag, nanang. Tatang, agtinulong kami ka ni Ted. Agyaman kami, Kate. Kat mamati ak ama ornos yumutlaengen ti bagbagiyo. Agyaman bakay. Nasulbar mo't laeng ti parikot iti nagpautan dagiti agasawa. Wen nga road, nasingpat at talaga di manugang ta. Kunak no talaga asinaan nan ni Ted. Un nga raw. Agasumot nga benta namin anon a pinakawan na ti anak ta. Ngam ulit-ulitin mo't ni Ted ti panagbababae na. Ngam amom lakay. Mamati ka talaga ang nagbabawyanan ni Ted dagiti inaramid na iti. Makita mo ti Jarna, manipod nagsinadakan ni Kate. Sa bagay, kaslawan ng direksyon ti biyag na iday. Ngayon baglaengan, ta saan pa'y analadaw ti amin, idi nagpabaway. Amok asanan nga ulitan pa'y day jalakay. Talaga narikna na ti kinapatag ni Kate kankwana idi nagsinada. Mala, sa apay la kumaatag nanayon ng ti kinalimpyo ti panagdanada. Awan kumanterumswa sa bali pa'y aparikon. Mapaanak iti Manila iti sumagmamanong aldaw. At ay promote mi amay sa produkto ti kumpanya mi. Kayat da nga iti Manila ama i-launch. Kasta ka di? Manungay nga aldaw mo ijay. Diyak pa'y masigurado. Ngam, saan kami matsiguro nga agbayag ijay? Aganad ka nga ron ijay. Oray si Kamat. Tani, agmay-may saka dito apartment ha. Agmay-may saka pa yung mapanagtrabaho kung agawid. Di nakpagdanagan. Kabailak. Ti trabahom ti into naram. Alang arod, Kate. Araramidak ti amin para itarapaap ta. Agkagat ang agtrabaho manipod ita. Agyaman Ted. Isagana ka rodan dagiti pasapsapon mo. Tapno nakasaganan inton agluwas kan amapan ija Manila. Nagsinublan kami ti asawak manang Emmy. Kat nalaus ti panagyaman ko, tainik kanakpay ni Kate iti may sa agundaway. Iso anay bagak iti bagik at talagang agsingsing petakon. Tapno jakon mapukaw ti asawak iti may kadwa agundaway. At dadagiti kanito ang mapanak iti Manila manang kat mabatbati nga agmay sa ti asawak. Ngam ti panaglabas ti aldaw, kaslalim mamiis kanyak ti asawak iti panagriknak. Malaksid iti dayta, at dapayan dagiti gundaway amarabyan nga agawid, tagov overtime kano. Jakmat inkan kano dayta napaliw kumanang, agingga iti maysa nga aldaw.
Ta nagpasyar ka dito'y balay anak ko. At ako maibagakan ka. Ngam di mo pampanunutan, apan ang pardaya da ito, Yuan. Nanang, Maipapanday to ka ni Kate. anya day tamay papanita asawak, nanang. At da ngamin nakaidanon ka ni tatang mau. Abasansan ka no makita da ni Kate itirabi ng aglanglang ay. Nga adakad ka duwan a babae ka lalaki. Anya? Wan anak ko, nangruna ka no do day tay awan ka iti pagababangan nyo. Ay, diyak ko mamamating. Mismo akaanakan ti kumpare ni tatang mau ti makakitkita kan ko na. Ni, jak amo kas tagayam tar aramidan ta asawak tunggal awana. Kat tinakaskas taaw. Adda ka no lalaki akanayon anak kadagkat kan ko na. Ha? Kaslada ka no relasyon ta nga iparangarang tigaraw da adwa. Anya? Agyaman na kiti pa nakipakamuyo kanya kiti day tabanag, nanang. Sapay la ko ma, ta sana pumudno ti adday ti panunot ko. Sapay la ko ma ta nagbiddo taklaan. Paliiwam ti asawam anak ko. Narigat mo't ababasulam latan nga awan pamanaknak mo. Wan, nanang. Talaga kasta ti aramidak. Nanang, nakita yo ka din ni Kate? Jak na danon iti rabi iti balay. Di na ngamin ang mga agawid akong manipod iti Manila. Saan na nagawid? Kandi na sungsungbatan ti awag ko. Anya, nay, saan mo ta na isarsarong dito balay? Napananangay. Ang mga naadamot na napasama kan kwa na. Padasam nga awagan man ng anak ko. Ang mga nubisi ba't iti trabaho na? Itay pa nga awagak, nanang. Kan, apay nga saan ang nagawid sakbay asimrok manan iti trabaho na. Di ka unay agdandanag. Ang mga noadamot nga po na noapay asaan ang nakaawid. Kaslaki din na pa nagduadwak, nanang. Malagip kukot nga ro dyan nadakamat yung kanyak nga indanon da idi ka ni tatang. Ay, sikala ang ti makapanagnak iti da ita anak ko. Tas sika ti asawa na. Sapay la kumata sana po no ti atap ko, nanang. Amo ka sana maaramid ti asawak ti manggulib kanyak. Ikararag mo nga awan ko matidakas a napasamakan ko na anak ko. Agawid tumutla ang dayjay. Agyaman naktadakan, Kate. Anya tinapasamak kan ka. Pwede ka nagawid idirabi eh. Awawagan ka ngam di ka matsumungsungbat. Ay, pasensyakan. Rimor kami ngamin kadagiti gagayam ko idirabi. Jak napakadaan nga adumot gaya man tinainom ko. Ngam, Kate, oray nag-text ka la kumaatap na amok. Kaslaak mabagtit nagpampanunot na ayan mon. Kano anya tinapasamak kan ka. Pasensyakan. Jak mat ngamin namnamaan nga agawid ka dagos. Sa dinong ti nagturugam. Kuha, naturog iti balay di may sa agayam ko. Naulawak ngamin iti kinaado tinainom ko. Kanayon ka da kaswitar aramidam tunggal awanak. Saan, Ted? Ita lang da ito eh. Patsan na ko, ma. Sapay la kumatagsasaw kay tipod no, Kate. Tsak ngamin maliklikan dag panunot nga da sa baling aramidam. Maawatak ti marikrik nam. Pasensyakan, saanan ang maulit pa eh. Jak kaya't ama perdi ti panagtalak mo kanya. Sapay la kumatagpay suday tangay bagbagam. Jak amo no kabailak pay, iti kanito ang maulit ti kastoy ang napasamak.
panagretira dakit iti trabaho. Apag lang dito ayan ko. Sigurado ang makita ka dagos sa asawak. Apaman niya agkapo dito pagpapaayan na. Masorpresa laki di dayjay. Apaman na makita nak. Tadi na mo asukunak. Jaket ni agumok ti panagduado iti panunot ken barukong ko. Isa kasayatan ti kasto nga ramidag. Sorpresa ti asawak. Ini, kunak tumat. Dayjay na kit. Inakot. Agore ka. Apay nga nagturong da iti kagiddan na alalaki iti ayan ti kotse. Naglugan ni Kate iti dadya kotse kadwa na ti lalaki. Sino dadya alalaki? Sa dino ti papananda. Kasla nakaon o nagtipang panunutan. Tatang, at ang amin nakita kiti Rabia saan ang mapunas iti panunot ko. Anya na itatid. Sukunat ko matasawak iti kalman ta sorpresaak. Gam nakita ka naglugan iti kotse ti may sa alalaki. Kat nagkuyog dapi manaw. Anya? Asino alalakay? Sa dino ti nagturungan da? Di ako nasurutan, tatang. Tadakit nga rudlugan di lalaki. Iso ang nagawid aklangan kat inuray ko tasawak. Kahit anyang nga oras ang nagawid, rabiin, tatang. Dinamag ko nung nagkapuan na, kat kunana ang nag-overtime ka no iti trabaho. Ano tinaskan nga iring pas da ito opisina da. Anya? Kasta timbagana? Di mo't kunam anakitam arimwar iti opisina da, nga da kadwa na alalakay. Daka mo na niya ti panunutak, tatang. Mamati akagulguliban na kung tasawak. Makarkarma ka din, tatang. Kapukadag iti aramid ko iti kalabas. Anak, di mo panunutan day ta. Ta nagbabawya mon ti amin. Ar-aramidom ti amin tapno mailintag mo ti amin nagbiddutam. Gamapayanas ka nga aramidan kanyak ti asawak ti kastoy, tatang. Kasaritam di asawam. No mabalain, agkalap ka iti ebidensya tapno saanan ang makapaglibak no bilang kasaritam tao. Kasladyak maklon day ta mapaspasamak, tatang. Jak impagarup ang maaramid kanyak tayo iti asawak. Ted, agkalma ka pa'y anak kao. Kas iti nakunakaon, agkalap ka pa'y iti ebidensya sakba kasaritam. Ikagumaam ti agkalma, aging ka nga awan ti pamanaknak mo, tamangan no agbalatakan ka ti amen. Di pangurayak iti isasangpad ni Kate. Tamanipod pinalpaliiw ko. Aging galang dito iti pangitultuludan kan kuha na ti sumursurutan na alalaki. Aglinghadak lang dito Saan lakit din apulo sa makapaglibak ni Kate? Kompleto ti ladawan iti cellphone ko. Manipod rimwarda iti dayja alalaki iti trabaho da. Panaglugan da iti kotse ti lalaki. Aging ka iti panagturong da iti drive-in hotel. Kasla bumtak ti barukong ko iti nalaos asa mamarikriknak. Ngam ikagumaktag bali na kalmado. Aramidag ti rumbag. Ngam siguradwak nga awan ti masakitan. Jak itulok nga agbasulak. Tano panunutan na naimbag. Nalabit aday tuyin ti karmak. Kapoy tinaalas nga aramid ko iti.
Dayjay. Kotse tinagsardang iti dayjay abanda. Manipod dita ayan ko. Matan nawagak adimsak ti asawak iti kotse. Diyos ko. Nagdagsan ti barokong ko. Kasla kayat dagitilwak tagarubos. Ngamjak itulok. Kasitin karik iti bagik. Sangwak ni Kate. Ngam sigurad mo nga awan ti dakas ang mapasamak. Tadyak kayat nagbasol. At daytan ni Kate. Nasayata dakan Kate. Ha? Ted? Anya ti aramidam dito eh. Talagang inururay ka dito eh. Tamo ka di na ka itulod na dyan lalaki aging ka iti asidag ti pagnanaidan ta. Ha? Anya ti kayat masawan, Ted? Amo kun ti amin, Kate. Nabayagan. Tamanipod damo ang naidanon kanyak tar aramidam. Inrugik mo't tinagkalkalap iti ebidensya. Kat italaang. Kompleto man ang tiladawan iti cellphone ko. Manipod iti irurwaryo iti dadya alalaki iti trabaho yo. Aging ka iti panagturong yo iti drive-in hotel. Agpalawagak, Ted. Pangaasim ta denggenak pa'y kuma. Anya ti ipalawag mo. Ti pananglipot mo kanyak. Ibagam abinalis na klaeng. Kasta ka di. Pangaasim, Ted. Pakawanan na kuma. Amo ka nagbasolakan ka. Namin ado-adaras. Wen, jak ilibak. Ngamin ka gumakti nagbaliw ta amok asikatay ayatek. Ngam apay ano kaano pa'y anaornos kun ti amin abidot ko. No kaano analito pa kun ti amin anagkurangak. Santo na panunot mo tinang balis kanyak kay... Saan ka binalas, Ted? Sana po na ita. Oo, may kakuman. Agawitan. Ijay talangan nagsarita. Sana dito'y pangaasim. Agawit? Agsarita? Panagkunam kadikat umanugot akpoy ng agdanata. Ted. Di ka agdanak, Kate. Saan ka asidaran? Saan ka mo tapagsasawa na kas iti inaramid mo kanyak iti? Tayin ka gumaakon nga inaklon ti amin. Dahito yun ti karmak. Gapo ka dagiti nagbasulak kan ka iti. Ted, dangganak kumapay. Pangaasim. Awanan ti rumba nga danggakpoy kan ka, Kate. Itad ko ti wayawayam. Ta sigurado asaan kan anaragsak kanyak. Iso ang nagsapol ka iti ragsak iti sidong ti sabali. Nawayakan. Kat sapay la kumatamatakin na yun ti kinaragsak mo. Iti sidong ti sabali gayat. Sapay la kuma. Napalaos ti ladingit ko, idi nakisina kanyak ni Kate, gapo iti naalas abisyok manang Emmy, maminpito a makapito ti saam a nariknak, idi siya kon amismo ti nakisina kan kuana, gapo iti naduktalak a pananggulib na kanyak. Diyak mabubo sa panunutan no apay ana aramid na ti kasjay. Idinto tadi na pulos na aramid, idi siyak paylaang ti mailiblibsong iti gayong-gayong. Ngam kasanuman kasakit ti nariknak. Napalaos man ti saem agapwanan day di apagteng. Inka gumaak ti bimangon manang.
Nagalangugan iti alintataok ti naibaga iditi inak. Nga aramatag ti saem amarikliknak. Tapno agbalinak anatibker. Kat makapangabarwananak. Kang runaan na, jak umibet iti namarswa. Imbukbuk ko nga ron ti oras ko iti trabaho manang. Kat apaman ang nakaurnongak, nagaplayak dito'y balasiw taaw, iso nga addaak ita dito'y Dubai. Manipod idin awanan damag ko maipapan ka ni Kate. Gamno sa di naman ti ayan na, sapay lakuma, taaddalat ta itinasaya at akasasaad. Jakmatan ng asawa pa'y manang, takayarigan na anaadda-anak iti phobia. Sapay lakuma, ta nakaibati ak itinabalitukan nga adal. To'y pagayam mo, Ted. Pagayam a Ted, nasaem tinapasamak. Kaya rigan na anagang angawan na kanigasat. Tano kaanupay anamin pinsan kan anagbaliw, isupay ti idadatang ti pagteng anang dadael itinapintas nga rapaap mo amang bukal iti pamilya. Ngamaan niya nga rod, pagayam ko. Nalabit asan ada kayo ti agkagasat itinagbalin nga asawam. Nalabit ada kayo ti nakapasamakan tay nalatak alin niya iti Tagalog ako nana. Pinagtagpo, pero hindi tinadhana. Agtalinaed ka kumangarod a positibo, kandi ka umibet iti pamatim iti namarswa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyang. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Pag-ibig, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, isu